Tosia ma ua faataunuuina upu o le Tusi Paia. O le ata lea o le tausamaaga a Keriso. Ma lana Ekalesia. Ma lana Ekalesia. O le finagalo lea o le Tupu i le lagi, ina ia faapaia avea ma tino e tasi. Ia, viia le Atua i lenei taeao manino ma le taeao totoa. Taeao matagofie, ia ua saunia ma tapenaina e le Atua. Ia mafai foi ona tatou silasilafai i luga o galumalu o feau o le ea. Ia, ona o le polokalame a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana tautua e ala i le malu taeao faaleagaga. A o lenei avanoa, ia, ou te tuuina atu i le uso a auauna le Susuga ia Sefalo, ia, na te taitaiina i tatou se tatalo, ia, ona tatou amata ai lea i lenei taeao. Faamolemole lava Soalo. Ia, tatou ifo ma tatalo. Praise the Lord. E le mafai e upu o le gagana a le tagata ona sula le alofa o lau afio i le aso ma le aso, ona ua e faasopo mai lava o lo matou ola i lea taeao ma lea taeao, uma o lo matou ola. Mea lea e le mafai ai e se gagana a se tagata ona faatusatusalia ia matou upu. Le alofa silisili ese ma le maualuga o oe le Atua. Faafetai tele i lou agalelei, sa e puipui lau fanau, manuia le soifua ma le ola o matou. Tofafau tagata i lenei foi itu o le lalolagi. Ua sola ma maua le pogisa ua oo mai le malamalama. Le ata lea matou te iloa ai vavega o lau afio i matou. Ina ua e toe momoli ma faaopoopo lenei foi aso i le faitauina o aso le ola o le tagata. A o le i aveesea ma tineia le lamepa o lo o matou ola ai i le soifuaga lenei. Faafetai le Atua, faafetai i lou agalelei, viia lou suafa. Ui foi ina ua alafai mai nisi o matou aiga i le loimata maligi ma le faanoanoa o lau valaau. Ae matou te olioli pea ma fiafia ia te oe. Mea foi lea e tau ai lau upu i logologo ma tātātupu pea i o matou taliga i so o se taimi. Saunia ma tapena ai le tagata. Aua matou te ioe ma talitonu o lo o matou ola i le lalolagi nei. Lo matou ola e puupuu. E o le matou fanau mai le puupuu o le aso. Lava alumaga o le matou ola i le lalolagi. E o saunia le lagi ma le ola e faamamalu mo i tagata. Sauni atu ai matou, ina ia logologo pea lau upu i tagata saunia ma tapena ai matou. Nei foi taeao, saunia foi maua le Atua aua le aso i lenei afiafi nei taeao. Malu taeao faaleagaga. Faafilemu faanofo foi le amataga o lenei aso fou. Lei faamanuia mai le Atua i le faalogologo o lou atunuu. E aliaga le Atua i lau Greta, ma Greta, le au o Kingdom TV Channel, o faasalalauga. Momoli lau feau ma lau upu i so o se itu o le lalolagi o atu. Mea i maua le Atua i le galuega faeao, e i lau faauga e faalogologo, faamanuia lau aufaigaluega o e tapuai mai i fai. E i lou agalelei a uma na faia lenei galuega, i maua le faataupapa i matou, a o lou viiga i maualuga. Lou suafa Iesu o le valaau. Amen. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Suafa manumalo Iesu Keriso, ia e ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa mai ou faatumpa te ona i. E le faagaloina le talalelei paia ma le mamalu o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga. Faafetai i tou galuega fai mo ia ma lona Malo. Faatalo atu ai o Iso, aiga o le Faatuatua, ia paaga uma le Global Kingdom TV Channel, ia e pei ona mafuta mai taeao, ia o nisi foi taimi maua ai lenei auaunaga, ia faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i nai o maua mai faafeagaiga faletua, ia aemaise foi nai matua malolo manumalo, ia i le latou foi faiva o lo o po ai le fala, ia e aua le taputapuaiga, ia o ana tama fanau, ia mo ia ma lona Malo. Faatalofa atu ai i lenei taeao matagofie mai le Atua, tatou fesilafai ai i luga o galugalu o peau o le ea, ia po o upega tafailagi, ia po o le api foi o foliga e pei ona faaigoa ai i lenei vaitau e tatou i ai. Talofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Mike Kureta ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, ia aemaise le aufaigaluega, uso ma tuafafine, auauna a le Atua, ia o lo o matou nutimea faatasi i luga o le auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe i lenei taeao matagofie. Faatalofa atu foi i tatou sponsors, ia ona o le tou pitolaau, fai foi ona oo le talalelei i tua e fia o lenei lalolagi, ia ona o le tou galuega le fesoasoani, ia aua le tulaga uma e tusa ai ma le polokalame e viia ai le Alii. Ia faatalofa atu foi lou uso a Mauna Susuga ia Toalo Ia le lenei taeao matagofie, o le foi se aiga o lo o magaia toimata maligi, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. E ui lava ina faigata tatou tetea mai e pele, ia ae fai mai lava ia Tavita, o le ala lea tatou te lava, pau foi lea o le auala tatou te lululima ai ma lou alii ma lou faaola. E faafetai ia Iesu Keriso, ia i le galuega maea na mai ai, ia aua ne i tatou nonofo ai i le tuugamau. Amen. Taimi tatou te toe tutū mai ai, pei o le tala a le Tusi Paia le Kerisiano o lo o alu e moe. Amen. E i le taimi e toe famua ai i tatou, tatou ala mai lea i le ola e faavavau. Ae pau foi lenei nofoaga e tapena ai, leaga e lua ala tatou te feala, tatou te feala mai ai. Pei ona fai mai ai le Tusi a Tanielu, mataupu e 12 fuaiupu e 2, toatele foi o e moli efuefu latou te ala mai, o isi i le ola e faavavau, a o isi i le inusia ma le malaia e faavavau. Amen. Ae manaia pe a tatou feala mai, tatou feala mai i le ola e faavavau. I o le tasi foi lea taua o lenei auaunaga e logologo puialii e pea oe Samoa, fai ai lau filifiliga ma le tatou filifiliga. A o maua lou avanoa, maua le ma avanoa. A o tatou i lagi nei, e fai ai la tatou filifiliga, leaga e le faia tau filifiliga ma ma filifiliga i le tuugamau. E i le tala a le Tusi Paia la e talanoa mai ai i le tagata faatoa poto lana filifiliga, ae filifili o i Seoli. Ka mai lea o Apelaama, ia aua te popole i ou uso. Amen. La i ai Mose ma le au perofeta. I o le ata lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, o lo o laugaina le o le Atua. Ia aemaise foi nai o matou motugaafa, ia o lo o alu atu ai i luga o upega tafailagi, ina e talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ia malo le soifua manava. O le auaunaga a le Kolopu, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia atonu foi o le a ua e vagaia luga o le laulau, laulau mai foi ia taumafaiga a le fanau, ia a o i tatou foi nei i Niu Sila, ia ma Ausetalia, ia o le a ua malolo aoga lenei vaitau. Ia e vevesi lava foi luga o le laau ai. Ia ae aua le faavevesia tamaiti. E tamaiti atunuu nei, e uma i e tausami ai ia. Atoa. Ioe, moni. Amen. Lea ta te naunau atu i le afa mai, oi le ai. E ia ia foi la ana mea tau taumafa e fiafia i ai ia, ia na le faapaka le falaoa tu ia ia soa. Ia, o le manaia foi lena ulale aua e pei foi lele o le taimi tuai ia ia aoga tamaiti. O le uma ifo le aso pepe foi le tau tuvatu a Samoa i lau faamai. E tatou titoga na te manatu foi le faapea e tala atu Tusi Paia e vagavagaia e o tamato vive. O le manaia ia e fai foi toe te pai puta mai toe toe mitamita lo tagaga i nei tama'i olive. Ia, Faamanuiaga le Atua e le whanau, ia aemaise o latou whanau. Ia masalo le fou faaoponu me la lau whanau. Ioe. Ia ua toafitu foi nai tama'i Ia le lalo ia le ia le Atua. O i lale lea ua mae lamo foi ma e paepae ulufanua ma e folasa le va tapui o le tatou atunuu. E ala foi i lau faafeiloaiga lenei taeao lau susuga i le faiaoga. Ia viia le Atua lea foi ua e faapai ma e faamafanafana foi ma i loto o e valaau o le Ia viia le Atua sao lelei lau saunoaga Ulale. Ua i ai le isi avanoa ma le isi tulaga ua uma ona saunia e le Atua e tatou te agai ai. O le oti, aua a tatou le feoti, tatou te le oo i le mea lea na folafola mai e le Atua. Ae afai foi tatou te feola i le lalolagi nei, tatou te vaai ma faatalitali i le afio faaloa mai o Iesu. Ia o e foi na pele pei ona e saunoa ia ma mae i finagalo ma loto o aiga, ia o e foi na fai ma siliaga i aiga ma mata vaavaai i ai nai tulaga o nai tagata matutua, sa fai foi ma tepa taulai i ai whanau i se latou tuualalo mai, sa fai ma faamafanafana i ai latou i so o se taimi. Ia o le vaipapa lea e mafai ona vaavaai ai le falemala ma le galo ai nai tuaa matutua. Ia ui ala na tiga ma ona ma toitui, e pei ona e saunoa Ulale. Ia e tasi lea vaega e tau o Iesu la e moe, o tatou te pole pei ona saunoa atu le taitai i le taimi e toe fanua ai, o le fesili, e faapea ona toe fanu, au mai Iesu i luga, le aumai le tala a Tusi Paia e muamua foi toe tui foi ua oti o i le alii, mai le tugamau, la fa tatou talia Iesu le alii o le ola. Ia o lau toso atu le Ulale ai le ia le alii. Ia le Atua. Faafetai. O lo o faamalumalu mai le tau nei Wellington. E le o sulu lelei le la. Ia. Ia, a o le malulu ia e le tineia le malulu. Ia. Aua la o le matou, ia o le talia i le agaga o le faafetai le malulu, faafetai malulu. Tai le Atua i Aua foi le soifua, le tino o le tagata soifua. E tele o taimi e fai mai le matou aiga ia te au Ulale. E pe au ta sau New Zealand ali. A te maalili o taatia ngā mea ko la ko la le umi ko la ko le pupu talu sau mai Samoa ia te mai ua 40 ma le tausaga talu ko New Zealand. Ia lea ta te faapupupu a le atunuu ta te le toe masani. Ia no sau langa ta Ia lagona naula. O ogosa'i e talia soifua o ia patipatia foi soifua o ia. Aua ne o tatou faitio, aua ne o tatou Ia le alii. Aua o le agaga o le faafetai. Faamalo i au mai. Leaga e i ai nisi ua Tai fautuaga. ua fai i lagi oe. Ae faafetai a o laiti le soifua. A o lou alii ma o le tatou alii o Iesu Keriso. Ia pea na o le 3, 3 ma le afa tausaga o lona soifua, ae maliu loa ona o ai, ona o oe ma. Ia faafetai la i lou soifua soalo, ae ua oo mai i le 70 ma tupu. I le 60. Aleluia. 66 a. Ia. Na ngai te lai kiki a so a. Ta kai ia. Pe ua le aila me le. Ia, e vave le aila, vave le upu a le alii. Afai foi la ua gaia lau malu i taeao lenei taeao. Ia, ua la la ta se pulu o. Ia, Ia la ta se tasi o. Ia. Ia Amerika. I Samoa. Samoa. Ia afai foi ua maea le malu taeao faaletino. Afai la e faatoa laulau mai. Ia, o le a lava le taumafaiga a le fanau. Talia i le agaga o le faafetai. Faapena foi i atunuu nei ua matou i ai. Ia o Australia la faatoa ta le 7 i le taeao pea. Amen. Ia la le i faia se malu taeao a. Ia. Ia a o Amerika te iloa lau faasolo i le lona uiga ua alu le lunch a. O le Sapati foi nei ia. Ia, o le Sapati nei. o le uluai Sapati o lenei masina. Ioe. Aulia mai ai le alofa ma le agalelei o le masina lona fitu o lenei tausaga. I lau folau ma le maua foi sa Valivali, tatou aulia mai manuia le lenei taeao matagofie. Ia o le uluai ua foi o lenei masina, a o le uluai Sapati ona i ai ananafi. Amen. Ia le Alii. Ia sa tatou malu taeao faaleagaga, ia o lo o faaauau lava le tatou tusi faitau, tama o Nehemia. Ia o lo o tatou i ai ai le mataupu le e 9, ona e fai si tele, ia ae o lo o i ai nai aoaoga taua mo oe mo au. Ia le a tuuina atu ai le susuga i le Alii Aoao ia Toalo, ia le tatou faitauina o lana afioga Nehemia mataupu e 9, ia le amata mai la le fuaiupu 12, ia seia oo i le fuaiupu e 21. 21. Ia o le tatou tusi faitau na, ia o le a tatou talatalanoa ai i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, Faamolemole lava Soalo. Ia, faafofoga mai ia i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua mo le taeao. Faaniutu na e teiteiina ai la le ao o le afi faapoi i le po, faamalamalama ai ia te i outou mai. Na e afio ifo foi i luga i le mauga o Sinai, ma fetalai mai ia ma fetalai mai latou mai le lagi. Na e tuu mai foi ia latou faamasinoga tonu ma tulafono maoni, sauniga ma poloaiga lelei. Na e faailoa mai foi ia te i latou o lou Sapati paia, ma ua poloai mai ia te i latou o poloaiga ma sauniga ma tulafono ia Mose lau auauna. Na e foai mai foi latou le meaai lagi i le latou fia ai, ma faapuna mai ia te i latou le vai mai le papa i lo latou fia inu. Ua fetalai mai foi ia te i latou, latou te o atu e fai mo latou le nuu ua e sii atu mai lou aao e te foaina mai ia te i latou. A o i latou ma o matou na latou faamaualuluga, faamaaa i o latou ua, ma ua latou le faalogo i au poloaiga, ma ua latou le mafai ona usitaia, ua latou le manatua foi i ou vavega na e faia ia te i latou, a ua latou faamaaa i o latou ua, o lo latou fouvale foi ua latou tofia ai le taitai e fai e foi atu ai i latou ia nofo pologa. A o oe o le Atua o le faamagaloina sala, o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, e telegese lou toasa, ma ua tele lou alofa. Ua e le lafoaina foi i latou. E moni, ua latou faia mo i latou le tamai povi auro, ma ua latou fai atu, o loo lea o le na aveina ae ia te oe mai Aikupito, ma latou faia mea faaonoono tele. A o oe, lou alofa, o lou alofa mutimutivale e tele, na e le tuua ai i latou i le vao, ua le tea ma i latou le ao faaniutu i le ao, e taitaiina i latou le ala, ma le afi faaniutu le po, e faamalamalamaina ai i latou le ala latou te o atu ai. Na e foai mai foi lou agaga lelei e aoao ia te i latou, na e le taofia foi laumanai ai o latou gutu. Na e foai mai foi ia te i latou le vai i lo latou fia inu. O tausaga foi e 40 na e tausia ai i latou le vao. Ua le matitiva i latou, e le i pala o latou ofi, o latou vae foi e le i fulafula. Faamanuia le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga. Ia, tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Samoa o lo o tatou i ai i le tusa ma le faamanatuina o le tausamiga o le fale tafaoga. Amen. Ia, e pei ona tatou amata mai ai i le mataupu lea e 9. Ia, o lea ua oo i le aso 24, aua e tatau ona uma le tausamiga i le aso 21. A o lea la ua oo mai i le aso lona 24, ia lea pei ua ave ai le viiga ma le faafetai. Tusa lea la saafi i ia le nuu i lo latou Atua pe foi na amata mai ai a suafa o Ieova e masani ai le nuu o Isaraelu. O lea la e faaauau le latou saafi, o le latou faamanu, o le latou viiga i lo latou Atua. Ma talatala ai le maualuga ma le silisili ese o le latou Atua. Amen. Le tiua afa mai e pepese lau gutu tama fafine Siona. E ta'uta'u le Atua o Isaraelu. O lea la tatou te vaavaai atu ai, ia o lea e faaauau mai lava le latou tusa o le latou viiga ma le latou faamanu i lo latou Atua. O le tatou autū pei ona faaauauina, ia o tagata o le Malo. Amen. A se toe faamanatu foi ma se toe fagu ia te oe. Amen. Faamata ua avea oe ma tagata o le Malo. Leaga o tagata ia e ave le latou ma le faamanu. O tagata Isaraelu. O tagata o le feagaiga a le Atua. O tagata o tagata nuu o le Malo o le Atua Isaraelu. Mataulia o le feagaiga ia le nuu ma le Atua, e le mafai ala e le Atua ona tuulafoai lo lana fanau. Lea tatou te faitau atu ai i upu o le latou faafetai, i upu o le latou faamanu, i upu o le latou faaneeneega i lo latou Atua. Amen. E pei la ona i ai ia le tatou faasoa i lenei taeao. A lea la tatou faitau atu i ai, si tatou vaavaai. Amen. E aoga foi le faamanatu mai. Amen. O le tatou tusi faitau ia te oe ma au. Faamata ua avea oe ma tagata o le Malo o le Atua. Amen. Ia foi o tatou i Samoa. Amen. Tu matou, ia e vave na toe aveese ma tagata Samoa. Ona ua le, ua matou le toe sitiseni po o tagata Samoa. Aga uma le matou 3 masina pe a toe se matou e le o outou ni tagata nuu Samoa. Mafuaaga foi lea tatou vaavaai atu i luga o upega tafailagi. Ua vevesi mai Samoa faapea e le o outou ni tagata Samoa. Amen. Ae a oo loa i faalavelave, ia faatoa iloa loa ta matou o tagata Samoa. Ua mea ma lea mea. E oo lava i le totogiina o le pili o le moli ma le totogiina o le pili o le vai, e tafa mai lava. Pili, pili, pili. Amen. Ae a ui sina taimi matou i ai, e toe tutuli ese matou. Ona o le a? O le tagata. Amen. Ia mai la lea i le tatou autu, ona o Isaraelu o tagata o le Malo o le Atua. A o tagata la nuu ese i ai oe ma au, e tau saili so ta avanoa i o. Amen. Mafuaaga lea o le igaiga o Mose, o ioe foi o Paulo, ia Kalatia ma Roma, o Ekalesia o nuu ese, sole. Aua tou te faapea e okomeki outou. Amen. Leai, e le okomeki le tagata o nuu ese i o le Malo. E saili i tatou i o. A le mafuaaga lea mai o Iesu Keriso. Amen. Ina ia maua se avanoa o taua e avea ai oe ma au ma tagata o le Malo. Ia la e faaneenee tagata o le Malo i lo latou Atua. Leaga o le fatu o tagata o Isaraelu, o le latou viiga, o le latou faamanu, o le latou tausi i upu o le feagaiga mo le latou Atua. Na la mimita Isaraelu ia, mea ngā ala ai na mimita le Isaraelu soa. La foi e fai mai a latou na o latou o le fanau a le Atua. E nisi, amen. E faapea e tau o fanau a le Atua o le latou Atua. Amen. A le mafuaaga lea o le afio mai o Iesu Keriso. Aua lea o le ta auala, ia osi se ta feagaiga ma Iesu Keriso. Amen. Fanau mai o Isaraelu, ona matua o Isaraelu. Amen. Ina ia maua so ta avanoa i o i lea faamanuiaga o le Malo o le Atua. Leaga o le o Iesu, e i ai lona itu tagata, e i ai foi lona itu Atua. O ia lea na fai lona tama, faia se tino mo au, te ou atu i le lalolagi e faia lou finagalo. Ina ia tuufaatasi le Eleni ma le Iutaia i totonu o le mafutaga e avea ai taua ma tino e tasi. Haleluia. O lea la tatou te i ai i le faamanu ma le faaneetaga o tagata o le Malo o le Atua. Ae a oe? Ae a i maua? Amen. Tusa o te toe o te toe faamanatu ia te oe. Amen. Ia, o e iloa ona e vivii i le Atua. O e iloa ona fai sau faafetai i le Atua. Le Atua la o Isaraelu, o lea e maua ai le ola ma le malosi mai ia te i tatou. Amen. A ua tatou talia Iesu Keriso, o le tatou auala lena, tatou te oo ai o i faamanuiaga o le Malo. Amen. E le gata o faamanuiaga lenei lalolagi tatou te i ai, ae sili ai faamanuiaga o le ola e faavavau, o lo o i ai le Atua. E i ai le ola, malosi, e i ai le faamalologa. So, ia pe i se ta sau faaopoopo, ia a la ta savalivali atu e tusa ma le ta faasoa lenei taeao. Manaia, o lea ua amata ona talatala le ta mataupu lenei. O le manaia foi ulale o lau faasoa i tulaga e amataina e tatau ona talatala. E Isaraelu lava ia o le latou o le fatuaiga tausi Isaraelu, o lana viiga, o lana taputapuaiga lea i ai. Ua leva le manao ai le Atua e aveese mai ana mai o mai o i Aikupito ina ia maua sona viiga. Na amata ona ese mai Israel, pese mai Israel ua soko mai i ma aveese mai. Amata mai loa o viiga, pese a Israel i le viiga. Ia pese pese foi i viiga, ia muimui, ia maama, ia matala. Ia, ai le mafai ai le mea lea na manao ai le Atua. Leaga o le Atua ai, o le Atua e manao ai le Atua i lona viiga. E mafai ona toe avatu e le tagata e pese, e se pese fou. Tatou te pepese ai pei ona saunoa atu le Taitai. O le a le mea tatou te le faafetai ai i le Atua? Te iloa lau faafetai ma lau faapea ai ua lea taeao ma lea taeao ma lea taimi. O le a le mea ua e talia i lea taeao ma lea afiafi mea ma le tino. Au na e faafetai o lau viiga lena. O lau viiga lena i lou Atua, e te viia i lou Atua. Mea na manao i le Atua. Manao, e le manao le Atua i ni a tatou tupe. Pei ona saunoa le Taitai, e le manao i ni au mea tele, e le manao i ni au mea, ni au fale, le manao i se oa ma le tamaoaiga leaga o le Atua ia i uma mea na. Ae pau mea manaomia e le Atua, o se viiga i lana tagata na ia faia. Mea foi lea e pei e numera tasi ia le Israel pei ona saunoa atu le Taitai. O le viiga o le Atua, e pese mai Israel e oo mai lava i lona faataunuuga ma le soko o pepese a Israel. O le viiga, e le gata e i ai le mana i le viiga. E i ai le mana i le viiga, lea tatou te vaai atu. E tau lava le Atua ia Israel, a o le viiga e tau ai Israel. Si au lea tau talatala tau. Amen. Viia le Atua, faafetai, faatalofa atu foi i nisi o le aiga o le Faatuatua. Ia, faaga uma a le kalopo o lo o mafuta mai, malo le soifua, o atunuu, ia, o le Aso Sapati lenei, ia, o le foi manumanu. Ia, e avatu le viiga ma le faafetai i le Atua. Amen. Ia, e sao lelei ia, o le ola ia e faavavau, ia, o le mea foaifuaina mai atoa. Ia, malie. Ae le mafai ona tatou maua le ola e faavavau, e i ai le tatou galuega e fai. Amen. Pei foi a avea i tatou ma sitiseni o le atunuu. Ia, e i ai tatou form ia, ia talia i tatou. E le E le avea au ma sitiseni o le atunuu. Leai e afai e apalai lau lau faapena ona faatumu po ma ave lea i faauluuluga o social welfare. Internal affair. Internal affair. Ia na matamata lea i ai o le vaega pe talia au. Pe talia. Po o au o se tagata overstayer, leaga overstayer koe ke ke taeao i le luga o le ave loa e le tagata la ka faapena uma le la. Uma le polo le ola e fai. Ae vaai oe po vaai au, po o le mea o futia lou e ofi feagaiga la taua ma le tupu o le Malo lea. Amen. Mea uma foai mai le ola, o le mea o le atua, o le foai o le malosi, e aumai fua e le Atua. O lana faamalolo, totogia ulali tupe maua pea, mai fua ta ola i ola faavavau. Leai la e e o ai o. Amen. Le la ta o le ta faasoa, ma ta faaneeneega fa mai fai o 12. O le ao faaniutu na e taitaiina ai e latou le ao. O le ao faaniu foi le fo, faamalamalama ai ia te i latou i le ala latou te ui ai. Fai mai Paulo, o le ala lea tatou te taufetuli ai, e le o se ala na tatou ui muamua ai, o le ala tanu. So o se ala tanu ai Samoa, ma e vaelele uiga e ko i Faasofia le agaga toe Ia, taitaiga le agaga, leaga e masani tagata, matou foi pitonuu i le ala tanu. E le i oo, le i ta i la taimi atoa. Matou foi. Ia. E logofia le ala tanu, e i ai omo. E omo omo, e i ai mo mea o maa. E tuia ai lou vae mo tatou. Ia na tatou sulusulu lea. Amen. E mafuaaga lea fai mai. O le ao e faaniutu e taitaiina ai le nuu i le ao, ma le afi faaniutu e taitaiina ai le nuu i le po. Amen. E fai mai ai ia le Esoto le 13 fuaiupu 1 ma le 22. Ua afio ifo Ieova i o latou luma, i le ao faaniutu i le ao, e taitaiina ai outou i le ala. A o le afi faaniutu i le po, e faamalamalama ai i latou ina ia savavali ai i le ao atoa ma le po. Fai mai lea, e le i aveesea ia, e le i aveesea e ia le ao faaniutu i le ao, ma le afi faaniutu i le po i luma o le nuu. Vaai le alofa lea faaafi e le nuu. Amen. Leaga e oo mai i i le mauga o Sinai, ua faafa lelei na muimui le nuu. Sa ua e Tusi Paia o muimuiga tetele. Amen. Le faatoa o ese lava ma o i le nuu na i ai i vavega o le Atua. Ae o ese ae amata mai ai le muimuiga. Oo mai ai i le mauga o Sinai, e faafa lelei na muimui le nuu. A foi na muimui ina ua oo mai i le sami ulaula. Oo mai le va o Sula. Amen. O le va o Sula o le va o luga i Isaraelu ma Aikupito. E i ai vao tetele, va lea e taua o le va o Sina ma Sula. E oo mai la le va o Sula, o la i ai le vai. Ae oona le vai, le fai mai ai o le vai o. Amen. Muimui lea lena o le nuu fiafia. Ae faasino e le Atua ia Mose le laau. Mai mai le tele o laau ae, ae faasino a Mose le laau e togi i totonu o le vai. Amen. Galo ai lea. Tafeinu ai lea o le nuu. Toe oo mai foi lea i le lea foi mai ngā magalo a ae oo mai loa i Salima. O lo o i ai pama ia ia ala vai e fitu, e 12 ma pama e 70. O ata o faamanuiaga, uma faamanuiaga. Ae oo mai i le vao o Sina, ae muimui le fia aai. Ngā laina mai le ma. Uma foi na oo mai i vao Mefiti. Rafiti, Rafiti. Amen. Ua so ua ua so ku Mefiti le aka foi le o le moana. Hallelujah. Rafiti. Koe muimui ngā fia, ia feinu ua tā i leo le papa unga mai le o muimui ngā a le sa afi le nuu. A o le ao faaniutu lea. Fa mai ngā avea le ao e faa ona o le toafa o le nuu. Le mea lea e faimalaga mai ai. O foi na la e avea le ao e faamalumalu ai ina ia maua fana i le nuu. Ma ia tia le foi le po. Tapena lea e le Atua le afi ina ia savavali lava le nuu i le ao atoa ma le po. Ae i ai le faaiu fuaiupu e 21. Fai mai e le i pala so latou ofi. Tou mavae foi e le i fulafula, fai mai le faamatalaga, o le ao sa fai ma sui ofu o le nuu. A faapea nei o lea ua i lau maua ua tau fufusi o manaia, ia manaia nei. Amen. Ua tau pāpā se i tulou faamaua ma o. E malama ifo le taeao, ua leai se ofu lea, a ua sui mai le ofu fou. Amen. Toe taitaina i le ala. Amen. Te iloa o Iesu o le ala, upu moni ma le ola. O le ata o le afi ma le ma le afi faaniutu o le pō, o lo o talanoa iā Iesu Keriso. A le mau foi lea faa-Isaraelu, o le faatuatua o Mose, na mafua ai ona foai mai le manai. O le faatuatua ma le auaunaga a Arona, na mafua ai ona faatupu le ao le afi faaniutu le pō. A le tautua ma le auaunaga a Miriama, na mafua ai ona faatupu le ao faaniutu i le malamalama i le ao. O lau auaunaga ma le tatou auaunaga, e i ai le taimi i lau ma le auaunaga. Ai e iloa latou te sao ai i le ola e faavavau. Pau lava le auala tatou te ulufale ai o le ola e faavavau, ua uma ona foai mai ma tapenaina. Ae le mafai ona okomeki na ta o i ai. O le ata lea aumai i, o le ala ia iloa ai e Isaraelu le ala latou te oo ai o i Kanana. O le ala la o Iesu Keriso e fai mai ma faaola. A o le mafu, a o le galuega e fai e ta pese. Talia Iesu Keriso o ia o le ala, upu moni ma le ola tatou fale ai o i le ola e faavavau. Amen. O le ata la o le ao faaniutu i le ao ma le afi faaniutu i le pō. O lo o talanoa iā Iesu, o ia o le taitai, o ia foi e taitaina i tatou i le lagi. Amen. O le ata pei a talanoa mai e noa faaperofeta le malaga lea a le o i o i Kanana. O le ata manino lena o lea tou te Amen. O lea tatou te sa vavali ina ia tatou oo i o i le ola e faavavau. Ae leai tagata tatou te ia. Amen. Ua fai o le au soo fa mai o faafega matou loa le tama. Amen. Lea na fai ai Iesu ia ia Tamoatoma. Amen. O au o le ala, o au o le upu moni, o au o le ola. Amen. Fa mai lea o le fuaiupu le 13, 14. Amen. Na e afio ifo foi i luga o le mauga o Sinai, ma fetalai mai i latou mai le lagi. Ua e tuu mai foi ia te i latou faamasinoga tonu ma tulafono faamaoni, o sauniga ma poloaiga lelei. Na e faailoa mai foi ia tatou Sapati paia, ma ua poloai mai ia te i latou o poloaiga ma sauniga ma tulaga ia Mose lau auauna. Amen. O lea ua faamanino mai i luga o le Sinai, o le ata o le feagaiga a Mose. O le taimi lea, lea ua atoa le 50 tausaga talu oi aso talu na uma le Paseka. Amen. O le tausamiga o vai, 49 tusa vaiaso. Tusa la e 49 aso, ae taunuu mai i lalo o aua e mauga o Sinai, e 47 48. Amen. Ae 50, ae fai mai le Atua, Mose sau luga le mauga. Ua i ai le aso. O le aso na afio mai ai le Atua ma le au mai le lagi e molimoli mai le Tulafono. Lea manatu i matou taunuu mai matou tamā i laueleele o Sina, na e afio mai, le gata muamua na e fetalai mai le lagi, lua na e tuu mai, tolu fono faamaoni, o sauniga ma polo lelei, faailoa mai lou Sapati paia. O polokalame uma lea e tatau ona tausi e le nuu pe a ulufale i o i Kanana. A lea ua aumai, toe faamanatu le latou osiga feagaiga. O le feagaiga la lea o le feagaiga o le feagaiga a Mose. O tagata o le Malo e tatau ona i ai se feagaiga. E, ma, e tatau ona saini se lua feagaiga ma le Malo e mafai ai ona tavale faavavau. Le taimi e osi ai le lua feagaiga, o le taimi tatou te talia ai Iesu e fai malii ma faaola. O le taimi tonu lena e osi ai le tatou feagaiga ma ia o le tupu o le Malo, o Iesu Keriso, ona mafai lea ona ta ulufale i le Malo. E fai au ma seni o le ua ma seni o Niu Sila. E le ona manonofa o Niu Sila. A ua le ua ua ma overstay a le Malo lenei. Aisea? Leaga e le i sitiseni i maua i le Malo lenei. Faapena uma le Malo o le Atua. O le avea oe ma tagata o le Malo o le Atua. Amen. Ia avea oe ma sitiseni o le Malo. A le sitiseni loa, ia pei la o le mea la ia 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 Trump. Leaga uma na o atu i liko, e gaoso i, se gaoso i aua, tulou, aua ave. Amen. Se i vanaga le tagata na ulufale fonoina, apalai lona nofo mau, apalai lona siki. Patipati a le fiafia. Aua e tapa lou tusi, o lau e le i avea oe ma sitiseni. Ia malie lou finagalo, e te oso lelei lava i vaalele, ae e toe foi i le mea na e sau ai. Lea ua faamanatu i le latou faaneeneega e ala i le latou faamanu i lo latou Atua. A o se faamanu te oe ma ua avea sitiseni o le Malo. Amen. Pei ona ou taua. O le ola e faavavau, me, mea foai fua mai e le Atua. Amen. Ae le mafai ona taulufale o tātatā, tā i ai ma tā eva eva le laufau malu nei, fai nei fai ma le Kae manatu lea mo ou te ulufale fua i o. A foi e i faataoto pe faitau i tā latou Tusi Paia e sau le taitai o le matai o le faiga-ai. Vaai mamao mai lava i le saofai atu o le tagata lea e saofai i totonu. E leai se ofi. O la e fai le ofi. Ia, ese le ofi. Ae lanu ese le ofi. I toa, toa. Malo, malie le faalogologo e tala itiiti agai tua i le vaega lea na e talanoa i i le agai mai o le nuu ma ma taitaiina e le aofai pule ma le malamalama. E ta te iloa ai ua tasi le suafa a Iesu, a o le Alefa ma le Omeka, a o ia o le muamua. A e faailoa mai le sa ia talanoa ia malamalama o ia e teina mai foi le nuu i le malamalama e oo opogia e maopoopo foi le loto ia ma le agaga i le eseese o mea a le Atua i lenei lava nuu o Isaraelu ona o le manatu laualuga i le Atua na aveese mai nai na ia maua se ua ala i tagata nei o Isaraelu ma o tagata ia na faasino i ai o lele aao o le Atua i lona lava nuu o tagata nuu lea ua taoo mai la i tagata nuu o pei ona e saunoa mai. O vaega ia e tatau ona tausia e tagata aua e le teitei pei ona e saunoa o tamaiti o le Malo ma le ola e faamau. Ma le pei saunoa taitai o le mea foaifoaiina mai o le Atua e ala ia Iesu Keriso le ola e faamau. Lea moʻu ua sa ai la vaega po o criterias e mafai ona tatou agai ai, e mafai ona tatou gaoioi ma faatino ia tatou iloa ai tatou pena ia maua so'u nofo mau. Aua a suesuei foi e ua e solia o le totonu o le atunuu nei tatou te nofo ai. O le ata foi lava lena, a suesue foi i tulaga o le a apalai le sitiseni ae le o faaletonu tulaga uma ia, o le vala na decline apalai. Ae a suesue lelei tele maua lelei faamaloaga se leva toaga e faitau Tusi Paia, toaga e tatalo i le Alii, toaga i le lotu. E le faapea toaga i le lotu na e maua lea o le oso otometi lea o le sitiseni ai. Faamaoni i le Atua, Faatuatua i le galue faamaoni. Ma e tala le vaega e mafai ona automatic fesoasoani i le tulaga o lou citizen i le o le Malo. A o manatu foi le vaega mai ma toe ave uma ona sa moi sa fetuli na i foi le se i moi lau faafofoga. O tatou tagata, nai tagata Pasifika i tulaga tau sueina o si fia foi le atunuu, fia nonofo ia Niu Sila. Ona o le leai o siseni o fai taimi a tatou vaai la i le pologa sa i le mea na fai o Niu Sila. Tatou te le toe fia manatua ia mea, ae tatou te faafetai i le nofo filemu ma le nofo atoa filemu ma le maaliuli ai i tatou nei taimi. Ona o le agalelei o le Atua i tulaga e pei ona i ai le va o Niu Sila ma Samoa. Fesoasoani mai foi nei vaitau, e pei ona talatalanoa i tagata o le Malo o le Atua. Ia e faatusatusa i tala ia ma vaega ia pei ona talatalanoa i ai. O le uma nei lau faasoa mai, pe ave i tua lou tamaoa i tulaga i le faigata ona saili o le mea lea. Ae o le mea moni lava i le maua taumafai atu i vaega ia, ina ia faapea ona tatou avea i tatou ma fai ma tagatanuu, e muli o tatou i tagata ese, mai i ese mai le tagatanuu moni o le Malo o le Atua. Ae faafetai i le Atua i le tele o le avanoa e aumai mo i tatou, e avea ai tagata i tatou e faapipii atu ai i le olive lea, ina ia avea i tatou ma tagatanuu moni o le Malo o Isaraelu. Mo le faasoa, brother. Ia sao lelei a tatou masani ma aiaiga e leai tatou ma sitiseni o le Niu Sila. Ia pena foi aemaise atunuu nei fafo. Ia faapena foi tatou tagata Samoa, e leai tatou ma tagata sitiseni o le Malo o Samoa. La savalivali ona o le taimi, Ia. Ona i ai foi nisi o polokalame o lo o agai mai. Ia. Na e foi mai le fuaiupu le 15 na e foi mai le manai. Faapuna mai le vai mai le papa. O le manai o lo o talanoa ia Iesu Keriso. Amen. O le taliga la i le nuu. Aleluia. Pei ona ou fai, o ia o le ala, o ia o le upu moni, o ia o le ola. O le atino lea toe fafagu mai ia te i tatou. Lau Iesu ma le tatou Iesu. Amen. Na foai mai fua e le Atua lona alo i le lalolagi, ona ua agasala oe ma. Amen. A le talia la ua le manai lea o le manai ola. Te ola mai le lagi o Iesu Keriso. E le mafai lava ona avea i taua ma tagata o le Malo. Amen. E tatau ona fai se tatou osiga feagaiga, tatau ona tatou talia. Le fai mai leaga e ese lo tatou loa, tatou talia. Iloa ai Iesu Keriso a o tatou tamaitiiti e aoaoina ai taua i le aoga faafai, aoga faifeau i aso ia aso e mai atu loa lau taimi Tusi Paia ia afu le salu lima le faletua. Amen. O le maina e fua e le Atua a vai le manaia le amaiga o le manai ua fola lelei le ie ufi laulau luga o le fogaeleele o le ata o le ao ae aumai le manai faataatia lelei le ata o le fai mea lelei o lou Atua mo le tatou Atua. E finagalo lou Atua ma le tatou Atua e palapala lau lau mea tatau ai. A pea foi la o lea ua laulauina le mea tatau ai i luga ai le mea faale malu taeao talitonu o ngai lau lei atu le ipu. Amen. Ina ia aua ne i oo ni faaletonu i lau mea taumafa ma le tatou mea tausami. Faapena uma le Atua ia. Amen. Atua fai mea lelei. Le le fai mai ai. Sai, sai salima pe ona ou taua. Le fia feinu le ia e tigaina mo se alu e tā. Puna mai lea o le vai. Ae fai mai Korinito, muamua 10:14. Ma feinu uma le vai e tasi faaleagaga. Na latou inu le papa faaleagaga. Mulimuli ia te i latou. O lena papa ko, o Keriso. Le gata o le manaia, le toola mai le Atua o le manaia, a o le papa o lo o talanoa i Keriso. E le mafai lava ona maua le ola e faavavau pe a tatou le talia le manaiola, le toola mai le lagi, tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Si ai le tafeaiga. Amen. Le manaia mai ia pe tala tala la ia. Amen. Ona o le tatou taimi. Ia. Aleluia. A o le manai o lo o talanoa ia Iesu Keriso. O le papa talanoa ia Iesu Keriso. O le mafuaaga foi lea na tiga ai le Atua ia Mose. Alu atu ina ua tomumu foi le nuu ua fiafeinu. Amen. Alu atu fai atu lea o le Atua ia Mose. Alu e fetal, alu e talatala i le papa. Aua te laku sasa ai ia tautala le papa. Alu atu le toeaina ua ita i tomumu ana. Taia loa. Na to na le fiafia le Atua i o lona finagalo alu e talanoa i le papa. Leaga e le mafai ona maliu faalua Iesu Keriso. E magalo ai oe, e magalo ai au. Amen. A o le ata lea e manino i i, o le ata o le talanoa ma le folafola le upu o le Atua. Avea lou fofoga mo tatou maua foi ia. E fai ma fofoga taumolimoli o le upu a le Atua. Amen. A lea na laku sasa le papa ona o le faalogogata le Amen. Ta mai le i le fuaiupu le 16 agai le fuaiupu 19. E ui ina faamaualuga, faamaaa, le faalogo i poloaiga, le usiusitai, galo vavega, toe tou fauvale, fouvale. E fai mai le faalagilagiga ma le pepesi a le nuu, o oe o le Atua, o le Atua faamagalo. O le Atua foi, o le Atua alofa mutimutivale, ua tele lou alofa. O le alofa ia o le Atua le e mafai ai ona oso le la. Su ai le tagata amiotonu, sulugia ai le tagata amiotonu. E oso lava le la le Atua leaga o le faamaoni lea o le Atua i le lalolagi. Amen. E suluia aso o tagata, pe faaletonu, pe matau i le Atua, e suluia i le la le amiotonu mai le Atua. Faapena foi le tagata faatuatua. Amen. Fai mai e le i faagalo, ae faamagalo. O le Atua, o le Atua faamagalo. Amen. Tala foi lea i te vave alu, ai ai a foi lona toasa e mulimuli. Lona toasa. Ai ia manatua o la e mulimuli mai lava le toasa i le o mavae. Ka ua e le tuuaina matou tamā i le vao, ae taʻitaʻi i latou i ala a latou te o ai. E ui lava ina tomumu le nuu, e ui lava ina loto maaa le nuu, e ui lava foi ina logogata le nuu, ae le i tuulafoaiina e le Atua lana feagaiga i le vao. Faapena foi o le maau. O le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona osi loa lea o le tafeagaiga. O oe la ma o tagata o le feagaiga. E te faaletonu i luga o le ala ma te faaletonu i luga o le ala. E sasi lau savali, e sasi foi le ma savali. Ma finagalo e le Atua leaga o oe ma au o le tagata o le feagaiga. Ai i ai lau auala, ai i ai foi le mala. Tatou te faia ina ia tatou toe o i luga o le ala lea. Amen. O lo tootuli ma e faatoese i le Atua e faamagalo mai i tatou. Na la Tusi Paia e le toe afio mai le taulaga o Iesu Keriso e toe oso taulaga pe a ta faaletonu i luga o le ala. Pe a sasi lau savali, sasi le A o oe lava e osi le taulaga. O i maua lava e osi ia le taulaga. E le sau le osi taulaga e maliu mo i taua. A lea la i le pati, o le vaega e te tamoa oe osi lau taulaga. E ala ia i lou faatoese, sa o mai ia tātou amio ua le a tātou agasala, tātou faatoese i le Atua e faamagalo mai i tātou. Amen. E amanaia le Atua le tagata o lana feagaiga. Ae a silasila mai le Atua e le o tagata o le feagaiga, malie loto. Amen. Tou te iloa faapefea. A foi na maliliu, maliu le mauoa, maliu Lasalo. E faapito le Atua, e le faapito le Atua. Aia, e fai lana amio tonu. Leaga o le mafuaaga lea na aumai ai lona alo. Le areto o le ola, po o le papa lea na mulimulitai ai Isaraelu. Aisea? Ia faia le filifiliga a le tagata. Ia faia le filifiliga a le tagata. Pe taatuatua, pe talitonu ia Iesu i lana galuega mahea lea na fai. Amen. A foi lea faamagalo le nuu. Amen. E le tuulafoaiina le nuu leaga e aisea, leaga o lana feagaiga. Faapena uma oe pe a tatou talia o ia e faimalii ma faaola. Pea loa lea o oe ma au o le tagata o le feagaiga. A faaletonu tatou salamo, faatoese i le Atua, o ia la e faamagalo. Leaga e le faamagaloa i taua i le faifeau ma le tagata o ai lava. Leai, na o le Atua e mafai ona faamagalo ou faaletonu ma ua faaletonu. Pe a sao le auala, tatou te ui ai. Ia pei sau fesoasoani Soala. Malo faasoa lale, lo tutui tanga ko e au ma tau a mai kuia ne ia ma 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 ko ia ma lo le ma nei ko fa ma ma tulaga penei lo faasoa tita. Ia e pei ko lo lo ai ai o le alofa vale tele le Atua a na manatu ai le alofa vale na ti mamafa tele le na motu vale a fai sona fa mai e ai te alofa tagata a le Atua ko le pe tau le alofa le pe ngā alofa matua matautia ai maualuga o le alofa e pei ona e saunoa la ia e telegese lava le toasā o le Atua ia a o lona o tole e matua sao sao auana le e le e fa faatala le alofa na ma e talo am tatou talo alo ma e le alofa na le alofa na lai tu mai le avanoa i le Atua ina ia tatou salamoa ai ma talia o ia e fai maali ma faaola. Ia sau so E alofa atu susuga ia Peseta o Tualii. Ia, Ale Maiava, malo soifua uso. Malo soifua. Faafetai foi auaunaga i luma malu o pe ua ea mo ia ma lona malo. Tatou faia le galuega. Lava ia malo. Amen. Tau alu laitiiti lava i tua Soala o le mea lea e gataia ai le pau. Ae faaaoga le tootoo o Mose. Sau silasila i lenei vaitau i le tootoo, tu mai le tootoo, tu tootoo ua faafitauli. Aleluia. O lou lava tootoo e faafoefoe ai totonu o lou aiga aemaise lou soifua auauna i le Alii. Taua na o le tootoo. Ae le o se tootoo tatou te pule ai le penauga a Isaraelu. Amen. A o le tootoo e te faafoefoe ai ma taitai ai lou aiga mo ia ma lona malo. Tatou mai i le soifuaga lea ua tatou i ai. Lea lo i ai le iga filemu, taitai alofa, taitai le matau ma le ava ia te ia. Taitai le ana amiotonu. Se tatou amiotonu, a o le amiotonu o Keriso, lea ua tuuina mai ia te oe ma au ina ua tatou talia o ia. Amen. A foi le fua e fua mai ai le amiotonu a Iesu Keriso e tau amiotonuina ai tagata. E le o komiti mai la le tauanuina o i taua. Leai, e fai le ta le ta galuega. Le a le ta galuega? Talia o ia e fai mo ou alii faaola. Talia Iesu Keriso, o le faigofie. Talia Iesu Keriso. fai mo ualii, mo faaola. Amen. Faafefea talia. Talanoa oe i le Atua. Iesu o au o le tagata agasala. O au tagata. Amen. Ae atu lou loto i oe. E fai ai o alii mo faaola. Amen. E loa le taimi na e talatai leaga o lea tala i ai Paulo ia mai a ta'u o tatou Iesu Keriso, talitonu o tatou loto na toe uiina mai ia mai lea e taina. Amen. Auā o le loto e talitonu e oo mai ai le amiotonu atoa. A o le gutu e tautino e oo mai ai le ola. Amen. O la e la e ta'uta'u lou faaletonu mo tale talamoa i le Atua. Amen. Tatou talia lea o ia. Faafetai, faafetai lou faamagaloina o au tagasala. Faafetaliaina ia atea sena malo Iesu. Hallelujah. Pela e whaingo. A le ta tau toga a fai se sua ma se a lea fai i o le ola e whango tatia o ia e fai mali'i ma faaola. Fa mai lea o le fuaiupu e 20 ma le fuaiupu e 21. Na e foai mai foi lou agaga lelei e aoao ia te i latou. Na e le taofia foi lau nanai ai o latou motu. Na e foai mai foi ia te i latou le vai i lo latou fia inu. Irae, Ieova Irae o le Atua na te foai. Mai le agaga ea, e aoao lelei ai i latou a o faimalaga mai luga o le ala. Mafuaaga lea na fai mai Iesu i ona soo, aua tou te tuua Ierusalema, seia outou maua le mea foai fua mai le Tama, e fesoasoani ia te outou. Faapena uma le ata lea tatou te i ai vaitau o le taimi o le Agaga Paia. E leai sou malosi. Ka mai Sakaria ia Selupapeli, sole. Amen. E le o le fitafita. Aleluia. E le o lau pepa ai ona tu i o tau. E le o le malosi foi faafitafita i te tu alu i toe tau taua. E faamoemoe i le Agaga Paia. Amen. Faaali mai le ua ia Papelu o olive e lua. Amen. Ma le tuuga lamepa lea e mumu ai lamepa nei e fitu. E matamata i le faamatalaga i Sakaria o le faaaliga lea. A i ai le ala, fai mai o le ala. E ui mai ai pe tafe mai ai le suauu mai o olive ia e lua. E sau tonu lava i i i le mea lea e i ai le tuuga lamepa. O le galuega e manaomia e le tuuga lamepa e pei ona ma talanoa atu ai foi ona fua. Le fua o le olive le e fua ai ma maua ai le suauu. E manaomia la e le tuuga lea e sua mai le olive ina ia mu pea le lamepa. O le ata lea na ia Selupapeli. E manaomia le Agaga Paia mai le Atua ina ia maua e oe, o oe o le ata o le tuuga lamepa. Ai le suauu e mumu taetae ai le lamepa. Amen. Lea la e mai. O le Agaga Paia, fai mai o lou agaga na mai maaoao i le nuu a o luga o le ala. Le ata na o le Agaga Paia o lo o i ai le vaitau. Tatou te toatele a tagata e talitonu i le Atua le Tama. Talitonu ia Iesu Keriso leaga o lea ama foi Ae pau mai le itu lea, le itu Atua lea lona tolu o le Atua. Ma le lipine ua le talitonu i le Agaga Paia. Ona o le agaga e leai sona tino. Amen. O le agaga lea e fesoasoani. E masani ai le tagata na taliaina Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Le tagata o le ola i le tulaga lea o le amiotonu o le Atua. Leaga o le agaga paia lea e fesoasoani ia te oe ma i le a taofiofiaina, ta ola faamamaina mo ia. A o au lelei a o i luga o le ala. E le i aveesea le mafato uma le manaia ina ua ulu o i Kanana. Fa mai lea, taofi lea o le ua ai le nuu ai fua lau le o Kanana. Amen. Ma le a? Ma le vai. Leaga o lea, o lo o talanoa le vai iā Iesu Keriso. O le papa lea, sa femulimulitai i le nuu. Amen. Fa mai lea le fuaiupu le 21. Tausaga foi e tau. Ke i sau faasoa le fuaiupu le 20 so atu. Manaia, i fia mai mea lea, Ia, ia. Ia, lea ua e, ua e, ua e, ua e pei foi lele, a ta manatu i ai le tulaga faatinā tausi ama e o ta vaai atu o le tausiga lea o le note lea ou te malie ia lau vaavaai atu o le taofia foi le manaia i o latou Amen. Ma le vai o le taufaga o le taufagafaga le vai mea na faia e le Atua i lona lima o ka o ka o le a le galo la faafefea e o ai lenei manaia o tuu atu le gutu e ai ai tagisi mai pei o le tagi a le ai faainu e pei o tulaga na ta te vaai atu i le matautia o le Atua o Isaraelu na ia faia mea ua sala la ina tagi faatoese i le Atua ia o ia o le faamagaloina tatou masalo ia pei o lau toe tau ula. O le mafuaaga, ia, mataulia. O lea ua i totonu o le 40 tausaga. Tausaga. Amen. Talu ai foi le o i o e asiasi le nuu. Matai ia e 12 e tuu ai. Ae o mai na o Kalepo ma Iosua, na talitonu i o i le nuu. Mo te agai i ai. A o le 10, matua muimui O le ata foi lena o le i ai le lalolagi. E fai atu le nuu o le ola e faavavau. Amen. O lo o i ai manuia o tapenaina e fai mai. O me o o i ai. E le lea te faigofie a. Pei o le tumu. E le tatou te le mafai ona tatou oo i ai leaga la e i ai tagata sa anaki. I oo ai tatou o latou vaai o se a tatou. A ua galo ai le Atua lea na au latou te una i ai ma mulimuli ai. Matamata i vavega na fai o i Aikupito. Ia tu mai le au sanaki iā Farao. O le taimi lea o le pule aoao Farao. O ai la tu Farao. Amen. A latou loa na faamutaina, taina, pe na faatoilaloina le pule sauā Farao. E lo latou Atua. A mai, fa mai o le sa anaki. Amen. Ia o excuse a ma. Oi a, a uso. Amen. Fa mai lea. Leaga e tā le tā uso le tama i malaga pakete a le tupulaga la lea. Tupulaga la lea na lea na o ese i o 19 tausaga agai i le pepe. Ma i latou na nonofo na whananau le vao. Leai latou mea na fai. Uiga o le tala, na o le tā le taeao le taimi ua foai mai le manai. Tago le tamaitiiti i lana pakete po o le a lava po o le ato, a usu i o le togalauafi, e alu atu matua uma lelei le lau, lau, lau lelei mai le manai. O atu lea tupe, mataulia foi i ai Tulafono o le aoina o le manai i lea taeao ma lea taeao. Amen. Aua ne i ova. Aua ne i aumaia ia aumai faatatau i lou lava aiga. E le i usu lau alii e o e toto le manai pe vele le vao o le manai. O atu lava ao mai le manai i luga o le ao, lea na faataatia i ai e le au agelu, tau i le fale. Oo i le afiafi, toe o, uma lea aso. Ae fai mai foi, fai mai le faamatalaina o le manai. Afai lea lea ua lua faafesagai ma le manai, A le mafaufau o le Isaraelu, o le Kentucky le manogi o le manaia, o le fale tatalo ma le paumū le, e lea ua mafaufau i ai. O le taste o le tofo foi lea o le manaia, e tofo ai. Pei o le ai le Kentucky, pei o le ai le paumū ma le fale tatalo. E mafuaaga lena, o le le, o le a, o le ino ino, ua le sa'i le nuu. Ona ua mafai tago loa le Atua sui le auala e taste ai pe tofo ai le nuu i le manaia. Ina ua oo i le ulufale i Kanani, amen, faatoa uma loa lea o le manaia. O le ata foi lea. Le ata o le manaia ma le papa, o le ata o Iesu le fai le i ai ma le agaga, e taitai lava oe seia oo lava ina tatou saofafai i lana laoai, po o le ulufale i Kanani, faatoa loa lea o le alofa tunoa. O le o tatou i ai le alofa tunoa o le Atua. Faatoa uma le alofa tunoa o lou Atua ma lo tatou Atua, ma le fesoasoani mai a le Agaga Paia i ona po nei, ina ave ua e le agaia i luma o le a, o le tamai mamoe le faatalia mai oe i le taimi o le siitiaga. Ae afai e te le i taliaina le manai po o le areto o le ola, ma taliaina le papa o lo o talanoa iā Iesu, malie la lou loto ma lou finagalo. E le fafaguina oe. O le tala lea a le Tusi Paia e le o se matala. E le fafaguina oe. Faatoa fafagu oe ina ua tātā le taimi a le Atua, ua oo i le faamasinoga mulimuli le talanoa mai ai le tala a le Tusi Paia. Faitau i o le Faaaliga e 19, e lusi, fuaiupu 19 agai. Faatoa fafagu ai ina i fea? I luma o le nofoa sinasina o le Atua. Nofo mai loa la le tupu lea o le Malo e fai le ta faamasinoga. Amen. Na mai loa lea o le aso e fai ma molimau. Aso lenei, amen, fai ma molimau. Le aso e te faalogo ai le upu a le Atua, ae te le i taliaina Iesu, e fai lava ma molimau lena aso. Ae matamata foi le talanoa mai e le aposetolo Ioane, o la e i ai foi molimau. O le toto ma le vai ma le Agaga Paia o lo o molimau i le lalolagi. A o ai e molimau i le lagi? O le Tamā, o le Alo ma le Agaga Paia. Amen. E molimau la me e tusa ma le tusa ma le ta faamasinoga. Fai mai lea o le fuaiupu le 21. O tausaga foi e 40 na e tausia ai latou, ua le latou, e le i pala o latou ofi, o loa Fai mai le faamatalaga, o le ao faaniutu sa fai ma sui ofu o le nuu. Ma po le pa po le sai ai 12, 14 aso. Po le sai 20, 25 mai. Ia lou ofu e le agaga. Ao faaniutu o le ata o le agaga. Amen. Fai mai le faamatalaga, a tolauape le nuu soa, e ui ai mo e taatia ai alavai lea tuuaiga lea tuuaiga tua. A o le faaiuga e amata i le vaituloto e feinu ai le nuu. Ana tafe lea o le vaituloto, o le vai lea ea e tele ai le Amen. O le tausiga lea e le i mafai ona tuulafoaiina. Fai e oo i fula, e le i fulafula o latou vai. Amen. E le i pala foi o latou teevai. O le taitaiga ma le tausiga a le Atua lea, faapena uma oe Samoa i le vaitau. O lana tausiga e le o mavae ia te oe, tou te ala fiafia mai i lea taeao ma lea taeao. O lana faasoa mai i le ma lea tau. Amen. E le mativa oe i le ea o lo o e manavaina i lea taeao ma lea taimi ma lea taimi. Aisea, foai mai le ea mamā e te manavaina ma manavaina. O le ola tului o lo o faapena ona agalelei mai ai ia lea o Isaraelu. Amen. O le a le ta te faamaaa i ai, ta te le popole i ai. Amen. Leaga e fai lau filifiliga, fai le ma filifiliga. A le mafuaaga fai mai e le i fulafula o latou mai. Ae ona ua tele tatou aai i mea ai tuai. Ua oo mai ai faamai. Ia ua le mafai ai, ua oso ai le gugu aso ai. Amen. I control oe lau mea ma le tatou mea tatau mai. Aua ai ne i maua o tatou tino mai. Soifua maloloina. Ia, pei sau faaopoopo Soalo, ia ona faauma ai lea o le ta faasoa. Ia, ona o lo o i ai nisi o polokalame muafua mai mo le tatou auaunaga i lenei taeao Soalo. I le tausia o le Atua i le a tatou manatu foi i tulaga e pei ona i ai. Lea foi faifaifa. Ia, e pei e maofa lava le loto ona tatou vaavaai atu pe ona tala tatou faamatalaina i le uiga ese foi ia o Isaraelu po o le Malo. Amen. Ona e ese mai nuu uma ma malo uma o le lalolagi. E ua tatou te matamata atu i le ata savali o le tagata i le Afai tatou te savavali i le faamanuiaga a le Atua ma le mana ma le leai e soifua maloloina leai se mea tatou te popole i se mea tatou te le tatou te le ogi ai e pauu nisi manomano i ou tala ae te tu matila oe ma oe ona e Atua lale e faamalosi oe le amiotonu. O le ata lena fai mai e le i pala o la e oo i se vai e le i fulafula latou vai sole o le savali i luga o le a o la e o le mea ofo ai lale maofa lota loto i le gaoa o lenei auala i le togavao. A o le maofa le loto o le fai mai e leai se vae matatao i Isaraelu, leai ma se vae fulafula. Tatou te vaavaai atu i le ata o le savali i aao o le Atua, o lo o savali i le manuia o le Atua, the presence of God. Faapena foi o le ata na i a tatou savavali i le mamalu ma le paia o le Atua. Oi, e leai lava se mea tatou te popole ai, na tatou olioli ma tatou fiafia ona o le meaga a le Atua mo i tatou. Si au lea toe atu la le Ia, viia le Atua, talitonu ua tatou omai i le faaiuina o le tatou polokalame. Le faasoa a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le Malu Taeao Faaleagaga. Ia, o le faasoa lea Samoa nei taeao, ia, ae tuuina atu lava i ina e fai lau filifiliga. I mea leaga e oo ai lo tatou Atua e le fai sona finagalo i lau filifiliga ma le ae tuu mai ia te oe le saolotoga e fai ai lau filifiliga ina ia tatou malamalama i lona finagalo. Moni ma taua ola e faavavau o ai fua mai a le Atua. E le mafai ona ua komiti ai ia tatou le faia le auala ia o le tatou talia o Iesu Keriso e fai malii ma faaola. Leaga o ia o le ala, upu moni ma le ola. Ina ia avea oe ma tagata sitiseni o le Malo lea. Amen. Tatou te le o i ni tapuaiga ma ni tatou o i ni lotu. Ae tatou ulufale i le Malo lea, ona ua sao le tagata tatou te taliaina e fai ai o ia mo tatou alii mo tatou faaola. Ia o le a foi se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia o le manaoga lava aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Ma te tele a so faafetai Agaga Paia. i lau upu e toe fagu e toe faamanatu. Timata ai la matou upega faaleagaga mo oe ma lou Malo. A o le fesoasoani foi i le matou savaliga a o matou i ai i lenei olaga le tumau Tama. Valaau le Alii e faamanuia le Alii e i lou atunuu, i latou foi le faalogo, o i latou na komeni mai le Alii e ma lenei po agalelei ma e faamanuia. Faamanuia foi lau auauna ma le faletua ia Mike ma Sarah ma le nofo alo. Aua o lo o agai mai luga o lenei aso i polokalame fai, ia i ai lau lau ma lau faauuga. Faafetai foi nei avanoa, ma maua tua ia e faapena ona auauna ai mo oe ma lou Malo. Faamagalo i maua, ae matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene, amene. Ia, toe faafetai atu i tatou sponsors, faafetai i tou pitolaau, ia, faafetai atu foi i uso ma tuafafine, auauna a le Atua faletua. Ia, e pei ona mafuta mai luga o lenei auaunaga, ia, o le tatalo a CEO, po o le susuga i le faafeagaiga, ia, matua faamanuia atu le Atua. Ia, ki mai lau laau, o lea o le a soo mai le tatou ai ma inu, tatou tama faaleagaga, susuga i le faafeagaiga ia Fiu Malesi mai Samoa. Ia, e i ai nisi o auauna, ia e soo atu pe a oo. Ia, po o le vaitau 3 i le 4 pe a, ia auauna atu ai le uso aoao ia Vaimafiti. Ona toe lea o lau laau nei, ia, po o le 6 ia, a uma atu ai le auauna Global Kingdom TV Channel i lenei aso e auala i le oi i le laoai a le tupu. Tau ana i ai sou avanoa. Ia, ia. I ai se manokoa i le laoai a le tupu. Ia mai matua nei mai Wellington, ia i le laumua o Aotearoa, ia e saini atu ai lau sitiseni faatoa e nofo i Wellington po o Niu Sila. Ma te faatofa soifua manuia fuafuaga lenei aso sa. Te foia ni mase.